Langhin constituency angkang pini adap porphai nerkep apor malom BJP asong along APHLC asong aphan kekroi arat atum kachingbedun puke ahok kali pusi APHLC asong atum pen lamklar kachipipon abirta nangle. Langhin constituency kaparlo Jaipong Pathuak lam along Phre niphai 20 arni BJP atum pen mei kapedopon along APHLC arat atum BJP along kachingbedun puke ahok kali. Lake amethang asong along keklemdun atumsi kachingbedun pusi rat athengno pachinipo. Lapen APHLC asong atum ke mentune ta BJP along chingbedunde. Lapen Phre niphai 20 arni BJP atum mei kedo puta chinidunde pusi than. Klemang thi kali pin atum aphan sitame, labangso karcho along, chikengke pen sitame latum abang, mass joining si aphi abangke latum abangke paman pon sudalo. Lapente la Sonsing Rongphar pu aphan abangke labangke, APHLC along abangke nelitum along jate nelitum along keklem kedam tame nangcherapdun lapuson ta ave. Lapente alangli, voter mate ke, kepidun longji aphan tame alangli abang ajakong ta avelang, voter ID sitame alangli abang avelang. Sitame lapuson along alanglitum, BJP atum, la Sonsing Rongphar aphan mass joining mate laso kedengpon, laso abangke alanglitum abangke chobai labangke APHLC pensi nangkemarchdun abangke labangke chobai thektik alamlo. Lasi kadokave Karbi Anglong kedo arat, solangdo arat do-an aphan sitame nelitum labangso a-media ahoi pen kepachini mate alam kar pin alam abangke la atiki abang lahelo. Lasi kadokave Karbi do-an sitame nangvira la APHLC, dothip pen mate, klemdunthip pen labangso ilitum alongri, kechepalonglokji aphan ilitum la, APHLC asong japo, J I sir along sitame ilitum cherapdunthip nangpo. Lapente non kevangjilang la MP election sitame ilitum un-an pen ke ilitum kechepahaidundetji aphan na, si ilitum abor-i nangji. Lasi la kedang, patumi, la niphai 20 arni asonson alanglitum BJP, kemarchpon along, somai kepadopon along. Rongphar, lapente Serensing Timung, alanglitum haladak mass joining dunlo. Laso mass joining abangke APHLC pensi nangkedun pusi APHLC aphan lake beni aben ke-enpon, lasi ahokpet alam abangke lahai kali. Hala Pirbi Terangpi pu abang ta BJP amonit, alangli sarbura mata non amat ke BJP alongsi kam klembomlang, lapente la Nali Ingtipi pu abang ta nelitum along ke thang kam nangcherapdun lapu ta ave. Halason thakthaksi la Sonsing Rongphar pu abang ta alang ta nelitum ke chini mata chinine. Ta la abangke Teron Siorong pensi nangkedun pusi pu. Lapente hala Rensing Timung lake asarbura ding pen ta Congress si dobom. Sitame tu MAC ahut abangke Langhin along ke Congress a-candidate abangke alanglitum chi-withdraw det amat, amatsi la nelitum APHLC alongsi Congress atum anta vote nangpidun lapu pu laso ajoksi alanglitum ta branch along kevang ke. Apotsi nelitum along ke konane a-meeting alongsi mass joining pu ta alangliphan kepon pu ta avelang. Lasi alangli sitame nelitum APHLC amonit pensi surrender dun ke nelitum koi thekthe. Lasi kadokave Karbi arat, Karbi Anglong asor sitame. Kam ta non anta klemklelang. Lapen haladak jitu, People Hall along sitame haladak, People Hall aphrang kepido, laso People Hall sitame phangholaplo. Ke phangholap pen aman ke non anta asor kam nangcheklemkle. Lasi development pu nelitum dak Jaipong a-block ke nelitum chetheklonglelang. Lasi lason, development lo, development dolo, development klemlo pu abangke nelitum laso abangke nelitum, karju arjun mendak asonsi dokoklo, lapen ke nelitum ke lason abangke nelitum ke si klemlo, klemlo pu tangte, na, lahai alam akam ansa sob completely si kam klemsi paklang pon nangji, sitame lason akam paklang pon thekthedet pusi nelitum alangtum aphan sa akam puthot klemsi aphansi alangtum aphan ako, lasi. Lason ke kledet nangji, si pachobei pen alam abang ke kaita ningje pon pute ne. Kachari pulo pute, mapak sitame, kachari lo pute tangte, rat aphan si kelang nangji alam kam do, so rat aphan, so hubdha kelong nangji aphan si, nelitum lahai sitame.